Incomparable.
Él está aquí con nosotros. Él está aquí, no lo dudes ni un segundo. Por lo tanto, le damos esta ofrenda de alabanza. Diga conmigo, sube. Sube. ¿Cuántos se gozan? Pues muévete en esta tarde. Muévete. Dice. Oh,
que solamente Cristo es el que salva, el que puede salvar a Jalapa, se llama Jesús. Por lo tanto, no callaremos esta palabra, que solo Jesucristo salva. No puedo callar, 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 dice. no puedo callar, No puedo callar, no puedo callar, no puedo callar, no puedo callar. ¿Alguien puede alabar a Jesús? Amén. Dice. No puedo callar, no puedo callar, no puedo
Señor, diciendo de su gloria y majestad, Él es el Rey.